بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда бихьула гьаниб гӀолохъаби гурони херал чи гьечӀевлъи. Гьелъ бакӀалда рекъараб вагӀза гьаби жиб рикӀкӀула фасахӀалъиялдасан. Ай хвалилъ хвалил вагӀза гьаби, беталъ бетадул вагӀза гьаби, цинги рекъел маслахӀат бугеб бакӀалда рекъел маслахӀалъиялъул вагӀза гьаби. Нилъеда лъазе ккола гӀолохъаби гьеб букӀи обществоялъул позвоночник, жододе грижа кканани, обществоги унтараб букӀулеб, ккечӀого сагъаб бугунани, обществоги сагъаб букӀулеб. Ва гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола дуниялалъул рокъов Адам гӀалайгьиссалам вижараб къоялдаса нахъе дагӀба-къец букӀиги, хӀакъалдаги батӀулалдаги гьоркьоб ва бищунго къварагӀараб батӀулаб алуялъе гьеб букӀи тӀоцебе гӀолохъаби мекъса тӀами. Ва гьел мекъса тӀамиялъе жодоца хӀалтӀизарулел асбабаздасан ккола диналдасан гьел рикӀкӀад гьари, шагьваталде, лаззаталде гьел руссизариги. Щайин абунани, халкъ диналъул рахъалъ жагьилго бугебгӀан заманаялъ гьел гуккизе бигьаяб букӀула. Гьеб буго Ибну Халдуницаги Ибну Рушдицаги тӀухьдузда хъвалеб. Жакъасеб къуялъ Дагъистаналда бугеб молодёжалде тӀаде рачӀулел унтабасан ккола анаша, спайс ва гьеце цогидалги балагьал гӀаммаб куцалъ нилъеда тӀаде къуйдаса къуйде рачӀулел ругел ва цӀикӀкӀулелги ругел. Ниж рогьалил какдаса нахъ руссун рокъоре унаго хадуб бугеб машин букӀана. Доб машинаялъул шофёрас бицулеб буго нижеда, ункъо гӀолохъанчи вугеб машина анила речӀчӀун Хасавюрталде гьанкьезе вачӀарав цо херав чиясул машинаялда. Досул хьибилги чӀухӀизабун, Хасавюрталда вугев цо имамасул тукада цебе бугеб хӀубулъ анила гъоб речӀчӀун. ЦӀверги бекун цоясул гъеж къватӀи бакканила, ай открытый перелом. КъватӀире рахъанила гъол, азул цояс абулеб бугила, хӀатӀал ругила асул нахъехун кӀичӀун рекун, мои ноги не так смотритила мун. Ай, кайфалде рахун. Ав цояс абулеб бугила, гьанже херав чи вугила, цинги щиб гьабилебили лъаларуго, кибе ахӀилебили лъаларуго. Гъоб гъеж бекарас абулеб бугила, дедин абулеб бугила, сейчас у меня начнётся инавун, ай кайфха. Хадуб цинги гъов чӀвай-чӀвайзе лъугьараб махалъ абулеб бугила гъос хадуб, дедин абулеб бугила, мы сейчас суета устроимилан. Нужеца халабе молодёжь, кибе ине бугеб нилъер молодёжь? Гьеб гьечӀо жакъа цо кӀиго чиясде ккараб унти, гьеб буго гьал ахирасел санабаз ралъдал каречел гӀадин кьабун бачӀине бугеб жеги чӀехӀиял волнаби нилъер Дагъистаналда рахъун гьечӀел, гьел волнаби рахъанани, нилъеда лъалареб щиб ккелеб хадубехун абун. Велъиеги долъиеги нилъеда лъазе ккола, нилъеца кин нилъ нухда рачилел, кин нилъ нухда рачилел. Инсан ккола машина гӀадинасев чи, машина гӀадинасев чи. Машинаялъе нилъеца хӀалалаб, ай бацӀцӀадаб бензин тӀула, хасго хирияб машин бугунани, букьа-букьараб колонкаялдасан, заправкаялдасанги тӀуларо. Жиги-жуги цо-цояз рехе, гьабула хал, эхеде гьабула хал, азарго батӀа-батӀаяв чиясда ахӀула, машинаялъе бацӀцӀадаб бензин гӀадинасеб жо ккола, инсанасеги хӀалалаб кванай, гьелъ абула, хӀалалаб кванай гьеб кколила гӀибадаталъул асас, кьучӀин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, риба кварав чи радал бусадул рагӀалда гӀодов чӀулила, тӀухьги къурчӀарав чиясда релълъун гьанже вахъила, гьанже вахъила, гьанже вахъила абун. СагӀат 2-ги бащдалда кив гъов аде вахъулев, хасалил халатаб сордоялъ аде вахъуларев чи. ТӀуцебесеб хӀалалаб кванай, кӀиабилеб гӀелму нилъее жакъасеб къуялъ къварараб. ГӀелмуги жиб гьечӀо чи красноречиялдалъун кӀалъай, батӀа-батӀиял хӀадисал рици, макъаналда Къуръан цӀали веце цугида букӀараб анани Ибну МасгӀудица вединго ал-Имаму Маликица радияллагьу гӀанхум абилароан, «Лайсал гӀилму бикасрати ривая», гӀелму гьечӀила гӀемерал риваятал рициялдалъун, СахӀихӀул Бухари рекӀехъе лъазабе, жиги-жуги Кутубу Ситта, гӀелму гьеб кколила нур, Аллагьас жиндие вукьарав чиясул лагъасул рекӀелъе рехулеб. Гьел ХӀасанул Басарияс абураб ккола цуяв кӀалъайдал, дур вагӀзаялъ асар гьабичӀила, жив хварав вукӀун лъаларила, мун хварав вукӀун лъаларин абун. Хъвартихьуни цӀалулел замания цо-цо махӀалиялъул дарс бичӀчӀичӀого ницу кӀвен-кӀведизе лъугьиндал, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица цо нуха нижедехун абуна гьанив аскӀов вачӀайилан. Ниж аскӀов рачӀидал дос абуна, гьев мун гӀадин жив лъугьиндал жиндир учитель хӀадисица абунила, сугъралъ дов умумузул замания жив цӀаларав, жинда жиндир учителасги абуни, мугӀалимас лъуба лъалеб букӀараб ани, аниб лъалаанин, аниб лъалеб букӀарани, ундиб лъалаанин абун. Ай гьенибха, цо-цоязе ундиб абулеб жо цинги гӀажаиблъизабизе бачӀула, жив-живазул жодор-жодор мацӀги букӀинарищ. ГӀелму загьириябги батӀиниябги гӀелму. ТӀуцебесеб хӀалалаб, кӀиабилеб гӀелму полноценном виде, лъабабилеб тарбия, тарбия гьечӀони, я гӀалимчиясул гӀелмуялъ пайда гьабуларо, я спортсменасул спорталъ пайда гьабуларо, я олигархасул гӀарцуца пайда гьабуларо, сунцаго пайда гьабуларо. Гьелъ нилъеда бихьула хуриб, нилъеца мукьуру гъечӀчӀаниги, багӀлидал гъечӀчӀаниги, шалахъ чӀаниги, нилъер местность пихъил бакӀ букӀи халабун, агрономас жиб-жиб ихдал гьагъаб къвет къачӀалеб гьечӀони зазиде буссула, буссулариле? Буссула. Нилъер молодёжьги нилъеца рехун тун, Москвалдаса рачӀулел пенсиябазги инвалидлъиялъги умуз тӀинкъурги бачун, зазидеги, шпаказеги, наркотиказеги руссулел руго, гьелъ дармовый жо гӀемер лъикӀаб букӀуларо. ГӀарцуца чи гьавуларо, гьагъал нилъеца церехун рехсарал жалаз гуруго, чанги общество бу гӀарцуца биххизабураб, имам Шамилил бу сунца биххизабураб, Николаясул чиназги, гьединанго гьуку цӀун-цӀун бачӀараб гӀарцуцаги, Гуржиялъан щвараб гъаниматалъги, лъабго жо бу имамасул бу биххиялъе сабаблъун ккараб. Тарбияги кӀиго куцалъ букӀула, цо загьирияб, цо батӀинияб тарбия. Цо-цо вукӀула моторист абун, жаниса мотор къачӀалев, цо-цо вукӀула тӀасанахун электрооборудованиялъул, гъодинанго инсанги гьагъабго куцалъ Аллагьас гӀуцӀарав, гьеб мехалъ кколеб хӀалалабги бугунани, гӀелмуги бугунани, тарбияги бугунани, гьелъ инсанасда жаниб создавать гьабула вакуум, гьеб вакуумалъ чи вачула, гӀалимчи вукӀагъов, спортсмен вукӀагъов, олигарх вукӀагъов, Аллагь разияб рахъалъ жив хӀалтӀизе, ай гьелъ кьула чиясе хӀал, ирада, букьи, кагӀан чиясухъ гӀарац бугониги щиб, досие бокьун гьечӀони лъикӀлъи гьабизе, кигӀан гӀелму букӀаниги щиб, гӀелмуялда нахъ гӀамал гьабизе дов вачулев къуват гьечӀунани, лъаялъ жо щибго кьолар. Мисалалъе босани, чан тухде рукӀулев бокьарав гӀалимчиясдасаги цӀикӀкӀун гӀаракъидал зарал лъалев, амма гӀемерисел тухдерзабаз операцияби гьарула, рехун цо 100 граммги гури бугеб. Чан вукӀулев тухдер хъалиядул зарал лъалев, нилъедасаги 10 нухалъ лъикӀ лъала гъозда гъоб, гӀалимзабаздаги 100 нухалъ лъикӀ лъала гъозда гъоб, амма жодоцаго бухӀулев ще, щегурелъидал жаниса хӀал, ирада, бокьи, доб жо те, къуват гъоб гъосулъ гьечӀо. Гъоб бачӀизе кканани, чиясул букӀине ккола цебехун рехсараб хӀалалаб кванай, гӀелму, лъай, загьирияб, батӀинияб тарбия, гьеб мехалъ вачула гъов жиндие кьураб жо лъикӀаб рахъалде хвезабизе. Чан вугев олигарх, мили-миллионал жинца хвезарулев гьурудахъ, я дуниялалъе пайда гуреб, я диналъе пайда гуреб, фукъаразул закатги жинда тӀад гъуналлъун кколел ругев, киве жив улев абун жинда вуги лъаларев, сунцаго гъолде гьавурав, гьагъал церехун ругел стадияби нилъеца цӀунунгутӀиялъ. Гьел стадияби цӀунизе ккола спортсменазги. Мисалалъе босани, бокьарав спортсменасда спорталъул цӀеханани, гьанже перевод гьарурал хӀадисал цӀалулелъидал, бищун тӀоцебе цӀалулеб ккола: «Ал-муъмину къавийюн хайрун минал муъмини дагӀиф», къуватав муъминчи лъикӀав дагӀифав муъминчиясдаса. Къуватги дугӀфги кин хал гьабулеб? Къуватги дагӀифлъигиха. Къуватги дагӀифлъиги хал гьабула Аллагь разилъи разилъунгутӀиялъул ковёралда тӀад. Напс разилъи разилъунгутӀиялъул ковёралда тӀад гуроха, цин Аллагь разилъи нилъеца тӀалаб гьабун. Неца Хасавюрталдаги чанго абура жо буго. Хасавюрталда ращдал бизнесменал, цинги даран-базаралъул агьлу, зелёный базар абун, маххул базар абун, Аллагьу агӀламу гьезул цӀарал, ращдал, цинги мугъзада бан сумкаги спортзалалде хьвадулел спортсменал. 52 машгит буго Хасавюрталда, статистикаялъе неца моцӀги бащдалъ цере чи ритӀараб маха хал гьабизе, общий машгитазул, салафиял рукӀа, суфиял рукӀа, бокьарал рукӀизе те, общий какде вахъулев чи ккола кинав чи, чанкъадар, 400-500 гьечӀев чи. 400-500 гьечӀев чи. Эзулги цинги 80% рачӀулезул ккола 50-ла арал, гӀолохъанлъи арал чи. ГӀолохъабазул рачӀулел дагьал ккола дун щварал машгитазул спортсменазул рачӀулел, ралагьизе кканани лупаги босун балагьизе ккола, гӀин бекарав дев бекичӀедав вуго абун вихьуларуго вукӀун. Цинги гъоб хӀадисалъ щиб кьелеб: «Ал-муъмину къавийюн хайрун минал муъмини дагӀиф». Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цӀакъаб рагӀи абуна дарсида, гьаб исламияб дин сверун бугила жив-жив чияс жиндир черх бацӀцӀулеб полотенцеялъул мисалалде. Жив-живас хӀадис бачулев по своему кайфу. ХӀадисги Къуръанги гьечӀо по кайфу бачулеб жо, дов цояс абухъе: «Дед, мы сейчас суета устроим», илан. Гурищха? Гьелъ нилъеца нилъер гӀубудият бихьизабизе ккола. Аварагасул хӀадис бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цо чи машгиталде хьвадулев вихьанани, нужеца нугӀлъи гьабе гъосе иманалдалъун. ГӀузру бачизе бегьила, кидалъизегӀан гӀузраби рачулел рукӀинел, хӀайван базаралдаса чи дагьлъуларел, маххул базаралдаса чи дагьлъуларел, зелёный базаралдаса чи дагьлъуларел, цоги-цоги базаралдаса чи дагьлъуларел, машгитахъа чи дагьлъулел, сордо-кӀудулъ гьитӀинлъи халабун, иман загӀиплъи халабун, гьанже вообще-го дагьлъун ругел, ягъари гьал масжидазе гуре, гьал базаразе бегьулари, гъоб хабачизе бегьуларила? Я. Бегьулелъидал, гьелъ нилъ гьадин ругунани, анашаги нилъелъ букӀула, саяхълъиги нилъелъ букӀула, камураб тӀабигӀатги нилъелъ букӀуларо, хасго аб хераб поколение гьуркьусараб махалъ, нилъ лъугьула дов умумузул ахбазанги хуриса тӀагӀун, сартаве куракулел чагӀазул мисал, цинги ха кӀали бусун куне тату гьечӀеб бихьизе, къажаразул, ираназул гӀеч гӀадинасев гурони лъугьин гьечӀила, ругия гьечӀи. Ругелъидал щеха нилъ гьедин рукӀулел, лъица хӀал гьабулев вугеб нилъер гӀолохъабазул кӀалибе шпак базе? Цугидазулгиха. Цониги хӀал гьабулев чи вуго нужеда? ГьечӀо. Лъица нужеда хӀал гьабулев вуго анаша бухӀизе? ХӀал гьабулев чи вугови? ГьечӀо. Лъица нужеда хӀал гьабулев вуго шишайги булъун бурбулищ доб, мурмулищ доб цӀункӀизе? Бугебила? ГьечӀелъ нуж релъанхъуге. ХӀакъикъаталда абула къурулзаби гӀемерлъул ругилан. Ункъугуни гъойги ячизе бегьуларо. Гурищха, ункъоялдаса тӀаде гъойги бегьуларо ячи, дибирзабазги анлъ-анлъ гъойги рачизе бегьуларелъидал. Махачкалаялда новый ха цинги килалъ данделъиялда МухӀаммад Сайфуллаги вукӀана гъува, 8000 ригьин Махачкалада гьабураб маха 8000 ригьин биххулел. Гьеб жо лъикӀищ бугеб? Щиб абун гъо бугеб? Нилъер гӀолохъабазул къартӀ гьечӀолъиялъ. Дагъистаналъулха, общий куцалъ къартӀ гьечӀолъиялъ. Гьедин рукӀизе бегьули? Бегьули я бегьуларила? Бегьуларо, вацалха. «ХӀуббул ватӀани минал иман», абун буго, ватӀан букьи иманалдасанин абун. Гьединищха нилъер ватӀан букьизе бугеб? Нуца халабе, нилъ чӀухӀула кӀикӀуни рахъарал лъикӀал чагӀаздасан. Гьа, нилъер лъимал лъидалъун чӀухӀилел, бице. Эбила, нуца нужедаго цӀехе, дица дидавги цӀехе. Нилъер лъимал лъидалъун чӀухӀизе ругел? Нуца кьех. Лъидалъун чӀухӀизе ругелха? Лъидалъун чӀухӀизе ругел? Алъо КӀикӀуниса ГӀусман, Дагъистаналда машгьурав чи вуго. БукӀарасда лалалъав чи вукӀи, простой чи. ЧӀехӀияз бицула, дун лъавихьарав чи гуро вугев. Простой чи вукӀин, щибго чӀухӀи гьечӀев чи. Лъимал гьани кӀигъажалде рахун вукӀул, гьани гӀодов чӀун вукӀул, дура гӀодов чӀун вукӀул. Лъос я хъалиян бухӀулароан, я гӀаракъи гьекъолароан. Лъос гьекъоларо. Дуда кин лъалевин абуна, дов Баудин хӀажияв жеги хвечӀого вуго. Дов Баудин хӀажияс нижер бицараб жо буго, цевесалалъул эхеде вачӀарма зигарабазе жив ХъарагӀали МухӀаммадилъ ва къед гьабулев вукӀанил. Коммунистазул заман къед гьабулев. Нижеда кколана КӀикӀуниса ГӀусман гьулъ ва гухӀилъа кин ккарав чидайинам. Цо гӀолохъанчи вачӀани коммунистазул заман, цинги чӀа гьекъолеб, ма гьекъолеб заман букӀинарищха? Цо гӀолохъанчи вачӀанила, буханила асул муцӀа, буханила, буханила, ваккичӀила ГӀусман къватӀиве, бакъани гӀуж букӀанила, дов армах ваккун вачӀан ГӀусман къватӀиве. Гьанже ХъарагӀали МухӀаммадил минаги гъосда аскӀоб цо бугеб къедха, къед гьабулев живги вукӀанила, чӀаго Баудин хӀажияв цӀехе. Ос амунила гӀаракъидал махӀги бахъун жиндие щибабизен гьал къварагӀун вуго, жив вихьизен рачӀунин гьал жив, ГӀиса ХӀасаница кьурав вирд гьабулев вукӀанила амунила гъосха. Лейла амуна жинда, жив цо къаркъала кӀудияв чи вугила, гам гьал чагӀаз музеялъ вуссегули хӀинкъун вугин жив, гьал цо гухӀилат щен жив вукъуларо хвараб махалъ хехго чуризеги чурун. Хехго чуризеги чурун. Спорт гьеб ккола васила, нух. Неца нужее гъуркьараб данделъиялъ цӀехана, щиб мурад бугеб спорталдалъун, нужеда цо гӀатӀидго баян гьабизе кӀвечӀо. ГӀарац, спорт, гьеб гури цугидаб, гьеб ккола васила, нух, хӀежалде нилъеца бачулеб самолёт, поезд, автобус гӀадинасеб жо кколеб, нилъеца хӀежалде нилъ рекӀун бачулеб, амма гъаят гьеб кколаро, гъаят ккола нилъ рижарав Халикъ БетӀергьан нилъедаса разилъи, Аллагьас тӀад лъураб таклиф тӀубитӀизе нилъеца сахлъи тӀалаб гьабиги. Сахлъи тӀалаб гьабиги. Амма нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагьасдехун, инсанас гӀибадаталдехун мугъги рехун, спортал чиясе талихӀ кьоларевлъи. Валлагьи, кьоларо, вацал. Кидавцин кьоларо. АхӀнаф ибн Къайс абун, табигӀияв вукӀарав инвалид. БетӀер кӀичӀарав, бухдул кӀичӀарав, гъуждул кӀичӀарав чи, амма гӀелмуялъул ралъад. ГӀелмуялъул ралъад. Жакъа дуниялалъул рукъ вугощинав олимпийский чемпион данде къаниги АхӀнафни Къайси радияллагьу гӀанхуясул 100-лъа цуялъул лъел рахуларо, ще. АхӀнафни Къайсил рагӀи жакъа гӀажамиязги цӀалула, гӀарабиязги цӀалула, гӀалимзабазги цӀалула, учёниязги цӀалула. Жакъа олимпийский чемпион хвана ана, цо щиблаго гадавщиналъ данделъи гурунани, эсул цӀарги карандан хъван чӀарал чиги рукӀуларущалгуцин. РукӀулар. Ще, يعز الله من يشاء ويذل من يشاء. Аллагьасе бокьарав Аллагьас тӀадегӀан гьавула, Аллагьасе бокьичӀав гӀодовегӀанги гьавула. Гьел Ибн ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикаму: إذا أردت أن تستعز بعز لا يفنى, дуе бокьидал тӀасавулареб тӀадегӀанлъиялдалъун тӀадегӀанлъизе мун вукӀугейила, тӀасавулеб тӀадегӀанлъиялдалъун мун тӀадегӀанлъулевин абун. Гьелъ нуж ругьунлъа спорталда цадахъ Аллагьги рази гьавизе. Нужее сахлъи лъица кьураб? Лениница иш кьураб? Сталиница иш кьураб? Жакъа ругел тухтерзабаз иш кьураб? Жакъа ругел хӀакимзабаз иш кьураб? Жалго хӀакимзаби нилъеда рихьула дурегӀан лечить гьаризе улел. Нужее сахлъи лъица кьулеб? Аллагь. Нужее ризкъи лъица кьулеб? Аллагь. Цинги гьев Аллагьги нахъе рехун, цинги нуж цинги тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе лъугьунаб, нужее тӀадегӀанлъи щвелищха? Цебего нилъер гьанив олимпийский чемпионал рахъулан, олимпийский чемпионал гурелги рахъилан, малъараб гьабулеван. Малъараб гьабизе кколаха, вацал. БичӀчӀулев гури? Я, спортивное счастье илан жуги букӀула. Спортивное счастье. Ще цо талихӀ кьун. Чан чи вугев цо балл сабаблъунги къварав вугури. Чан чи вугев цо приём гьабулаго мекъса ккезе ккун жуго аравги вугури. Чан футбольный команда бугеб, цо гол кьабулаго, мекъса ккезе ккун жодоргулас кьабун арав къвараб бугури? Я, бугури. Лъица гъол тӀамурал гъодин гьаризе? Аллагьас. Гьелъ Аллагьасде данде вагъун чи бергьуларо, нилъ рукӀине ккола нилъеца Аллагь рази гьавулевлъун. Гьеб буцун нижее нужеда абизе къварагӀараб жо. Нужеца цохӀо спорт гӀун чӀечӀого, нужеца лъазабе гӀелмуги. ХӀакъикъаталда, чӀахӀи-чӀахӀиял державабазул цоцалъ букӀула тункахӀунси, жакъа къуялъ гьеб открытый куцалъ буго. Гьез щиб хӀалтӀизабула? Идеологический война. Гьез хӀалтӀизабула экономический санкцияби, рагъал. Нилъеда гьебги бихьулеб буго. Гьеб киналдаго гьоркьосан проходимость букӀине кканани, лъай бугев чийищ къварагӀулев, лъай гьечӀев чийищ? Кинав къварагӀулев? Лъай бугев чи. Лъай гьечӀев чи бокьухъе махсараде ккола. Чан гӀолохъанчи вугев махсараде ккурав? Чан гӀолохъанчи вугев? Амма дол махсараде ккурал гӀадамал шикарна гӀумру гьабулелги ругел, нижеда гвел чанги рихьулелги ругел. Шикарна гӀумру гьабулев вугев, амма дов цуяв алжаналъувеги витӀун. Алжаналъувеги витӀун. ГьабсагӀат гьугъуба къватӀи бугин лъикӀаб цо хирияб Лексусин абунани цеве ккарасе, гаргадулев дунги тун киналго нуж гъуре рекерун ине руго, хехго гъоб бусизейин аб. Гъоб Лексус бусизе улел чагӀаз хӀурулгӀинзаби дие кьули? Я, кьулиле. Сейчас начнёте легам нуго чияс анашаги бухӀухъасго. Кьулеви? Кидавцин кьулар. Гьелъ бица-бицарала хадув чиги ине кколаро, питнаялдаги фасалъиялдаги цин дов бицулев чи живго улищили балайзе ккола. Цо гӀарабасулги нижерги Дубаялда вуго къец ккана интернеталдасан. Дов ккола живго Алеппоялдаса чи Дубаялде арав, чанго сунат цебе Дубаялда вугев, дос Сириялде ритӀулев вуго гӀадамал. Неца гъосда абуна, мунго щейин дувай уларев, гъолдаса цебе гъос нижеда абулев Дагъистаналдаса чӀужу щуларищила жиндие. ЧӀужу. Неца гъосда абуна, мун щейин дувай уларев, жо унтаравгила. Уха, Дагъистаналдаса чӀужу сагъайизе кӀулей асда, дуве ине кӀулев вачӀо асда, гурищха? Дагъистаналдаса чӀужуялъе хӀукъукъал кьезейилан лъугьула, тункӀил хӀара цӀазе кӀулев гьечӀо асда. Машалла, лъикӀав проповедник гьечӀи. Хадуцинги неца абуна гъосда, дур лъабго вас вугин балугълъарал, гъол щейин ритӀуларел. Гъос хадув дун страницаялдаса удалить гьавуна. Хадув заманги ун Дагъистаналде вачӀун анив данчӀвана дунги гъовги. Гъосда дун лъаларищха, велъанхъилаго бачан гъос дир квер. Велъанхъилаго ха жигӀизеги жигӀун. Де гъосул жигӀжи щай къварагӀун бугеб, чанго Дагъистанив дова туризеги гьавун къварагӀун бугевила? Я, кида уцин гьечӀо. Гьелъ нуж гӀадамазул кӀалазухъ балагьуге, пусть он сам покажет сперва. Жинцаго бихьизабе гъос. Гурищха? Алжан дидасаги цӀикӀкӀун букьулел гьала див МухӀаммад Сайфуллай. Гурищха? Букьулел махас дие алжан кьулалъи дие лъала, жиндиеги щулеб букӀадго, живго гӀурцӀун хадув гуруг. Ас дун витӀизегӀан живго ине ккеларищ авгъуца, мисал, хадуб квеш бихьуге. Рекъараб букӀинари? Ав Рамазаниги лъала ида дидасаги алжан букьулелъи. Гурищха? Ва цогидал нужее букьулелъиги лъала. Ва жакъа кьавуца квараб цо машина дие кьолареб махалъ, алжан дие киб кьулеб? Гьел алжаналъул дие бицулеб мах, цин живго жанивеги ун вачӀа гъов ва хадув дун балагьила, гъосул щиб лъуматулищила гъов алжанал. Гьебги нилъеда лъазе ккола, вацал, нуж хадубцинги идеологический, экономический, политический, обществода кьучуриги чурпаги абун хадуб бачӀулеб жо нилъер ахлакъал, тӀабигӀатал чурукари, наркомания, проституция, алкоголизм, гьекъулдизе ругьунарун, молодёжь хвезабун, тӀуцебе рещтӀараб аят буго: «Икъра бисми раббикаллази халакъ», абун, спорт абун бачӀичӀо. Спорт лъикӀаб жо дица инкар кколаро, амма лъай-лъай бу, мазгаби-мазгаби руго. Нилъеда вихьула цо кӀи-кӀичӀарав инвалидас коляскадаги гӀодукӀун, авгила цинги щибилего мафиялъул бетӀерилиган вукӀула, тӀубараб цинги наркоконтролалъул кинабниги жо хенезавулев. Гури вугев? Чанги спортсменалги рукӀина гъура зарубежный хадубаса кинаваза бихьизавулев киниги, цее букӀараб киниги. Цинги «Волчья яма» абура кино бихьуматил нужее домахалъ. Чанги бихьаралги ругьаниса гӀебеде. Коляскада рекӀарав чияс букӀула дуба кино крутить гьавули. Гье, лъай-лъай букӀула. Амма Аллагьасукьа хӀинкъараб букӀиз кколаха, «Волчья яма» гӀадин лъугьинчӀого букӀиз. Гьебги кӀучезе рекъоларо, гьелъ нуцӀудур рукӀа. Цоги гьаниб жакъа WhatsApp-ал руго. Гьав хъвадарулев досул чӀужуялъухъе, дов хъвадарулев асул чӀужуялъухъе, гьебмаха ахирал цинги нилъер отчёт гьечӀо лъил чӀужу, лъил руссин абун. Амма мех бугуран нилъер лъил хуриле лъаларуго, гьагъа магъилъ сагъа пихъ бижизе рес бугеби? Бугебиле? Сверун къараб хурищ гъуба лъикӀ бугеб, къачӀеб хурищ лъикӀ бугеб? Кинаб бугеб? Амма гъилъе балагьизе, сверун къараб хурищ лъикӀ бугеб гъуба, хӀалтӀи гьабураб къачӀебищ лъикӀ бугеб? Къараб ще, сверун къарал жанир хӀайванал рачӀулар гъуре. Гьединанго нилъги рукӀине ккола нилъеца нилъер жиб-жиб хъизанал сверун къараблъун. Общий колхоз гьабураб махалъ, общий колхозалъул лъималги рукӀула, метерисела дуца ячичӀониги дой гӀадан дур васас дой ячула. Гьелъ мунго жаниса кваналеб хьагине жанив пупу гьабиги, мунго жаниса кваналеб хьагине жанив лагӀдеги тутудиги яхӀничалдасан ккули? Кколаро. Нужерги йиго яцал. Нужер яцазухъе дол цуял хъвадарана, дозул яцазухъе гъол цуял хъвадарана. Щиб абизе гъоб? Ясазухъ телефоналги рукӀизе кколаро, ватсапалги рукӀизе кколаро, васазухъцин рукӀизе кколаро, щиб абизел? Цебе коммунистал замане лъай букӀана школа бахъ жакъа ругездасаги цӀикӀкӀун букӀаразда лъал. Коммунистал замане цӀаларал учительзаби намного чанго нуха лъай бугел жакъаги школа. Девли Пайзулал Муртазалида гӀадин математика лъалев чи чан вугев? ГьабсагӀатал херал заман бачар учительзаби нахъе рача, нилъер школалда чан чи хутӀизе вуго дарс кьезе кӀолев? ГьечӀеблъидал. Ще, гъозухъ айпадалги рукӀичӀо гъозухъ, килищ бахъулел телефоналги рукӀичӀо гъозухъ, гьеб буго нилъ хвеялъе сабаблъун ругеб жо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ нуж дуре гьанире чияр хурзабахъе цӀацӀцӀадуге, дол чияр хурзабазул гӀадамал нужер хурзабахъеги цӀацӀцӀадула. Гьелъ хъодулеб тӀухьдузда жани: «ГӀафу тагӀуффу нисаакум», нужеца рацӀцӀалъи гьабе. Гурищха, нужер руччабазги рацӀцӀалъи гьабула, фил махӀрами, рукъуб, тажаннабу ма ла яликъу би муслими. Нужги рикӀкӀалъе бусурбанчиясда рекъолареб жоялдасан, инна зина дайнун. Зина налъи бугила, ин акъралтагьу, фа ин акъралтагьу, дуца гъоб гьабунани, канал вафау мин агьли байтика фагӀлами, дуца гьеб гьабунани, дур рукъалъул агьлуялдасан Аллагьасги гъобго лъугьинабули. Гьелъ кӀванагӀан цӀодорго рукӀизе ккола гӀолохъаби. БичӀчӀулеб гури, гьел рукӀкӀабиги гьарун, гьаб КӀикӀуни русулъ рачарал ясалги дида лъаларо, рачун баракат лъурал ригьналги гьебги нижеда лъаларо. Бачулеб тагьи букӀине ккола нилъеца квегъулеб, ас квегъуралда дов рекӀана, дос квегъаралда ав рекӀана, машаллагь, цинги нилъее къварагӀулев КӀикӀунде русдал цере рукӀарал умумул лъугьине хучбарал гӀадинасел. Лъугьулили? Я, лъугьуларо, ромеабиги жулетабиги лъугьула. Гьебги кӀучезе рекъоларо нилъеда. Цоги спортзал. Спортзал жан вацлъиги букӀине ккола. Спортзал. Спортзал жан вацлъи гьечӀунани, жив-жив тренерасул жиндир-жиндир къукъа жамагӀат буго. Гурищха, жив-жив къукъа жамагӀат бугеб маха нуж лъугьуда гӀарабазул хӀукуматал гӀадина 100 рикьарал, цинги 100 рикьигун цадахъ щибго къуватги гьайбатги гьечӀел. Гьеб маха нуж къуланщина бакӀале. Къула, къвалерищха? Гьанжего гьанже вахъа нилъер гьанив цо кӀиго чемпион. Гьанжего гьанже хӀали-бали цебгих. Ще? Щегурелъида гьанив жанивго гьечӀого букӀун гъовха. Гьанив жанивго. Гьанив жанисанго букӀизе ккола рукьи. Гьав тренер унтун вуго, гьав цуяс жиндиралго гӀадинан куцана гъол. Гьеб маха лъули жо баракат. ЧӀужуялъ жиндирго рахъалде цӀана гӀадиял, русас жиндирго рахъалде цӀана гӀадиял, лъималаз беххехун цӀана, ясаз тӀадехун цӀана, ахирал тӀутӀухъухъунана гӀадиял. ЛъикӀ букӀуле динан. Нужееги цо миллионал гьаниса кьулел гьечӀелъидал, миллионал гьаниса нужер щуларелъи дида лъала, кепкал руго гьанив жаних. Кепкал гьодуре геспазе анани, цо муцӀалъ, кӀиго муцӀалъ гьаниса щуружу, цо муцӀалъ дубаса щвезе бевлех. Гьаниса миллионалги нужер кьоларо, гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи бу: «Саммул хаятӀи магӀал цинги ахӀбаби васигӀатун», рукӀадул рулъи рукьалагун цадахъ гӀатӀида букӀулила, «васхӀул фалати магӀал агӀдаи дайикъатун», гӀатӀидаб авлахъ рукьуларел чигун къараб бугеб заманалъ. Нужер цоцадехун рукьиги букӀизе ккола, нужер гъо мутагӀилзабазда гьоркьоб загьирлъичӀоги гъо букӀуларо. ЗагьирлъичӀоги нужер гъо букӀуларо. Нуж ула дуре гьанире товарищеский встречаби гьаризейилан. Дов товарищеский гьаниб жаниб букӀиз ккеларищ дов? Ккеларищ букӀиз? Гьаниб гьечӀо дов товарищеский дуре гьаниялъул пайда букӀулебила? БукӀуларелъидал, нужеца гьаниб жаниб рукьи гьабе тренерзабазда гьоркьоги, гъозул гьоркьор ругел спортсменазда гьоркьоги. Цинги ха, кӀудияв эменлъун ккун, гьитӀинав вацлъун ккун. Гьав учитель унтараб мехалъ гъосула нухда бачун, дов унтараб мехалъ дос асула нухда бачун, вацал гӀадин вукӀун. Бевла гуре динан? Бевли-бевла ккула гьедин вукӀизе. Гьедин вукӀизе ккун. Нахъеги абули, нужер гьав спортзалалда бикьизе миллионал гьечӀелъи дида лъала. Ще, нецав лъами цо жо лъал бугеб? Нужер харжал миллионал гьечӀелъиги лъала. ГьедигӀан адрагъизе ккарал харжалги гьанив жанир гьечӀо. Гьелъ нуж вацал гӀадин рукӀизе ккола, гьеб мехалъ нуца нужедаго кьу вацлъи абураб мехалъ рачӀула гьанире чи нужехъе. Гьаб сагӀат 1400 хазяйство бугеб КӀикӀуни росулъ гьаб къо гурони, гьадигӀан кӀудияб залале чи вачӀулев гьечӀойин абураб жо, гьеб жо кинха бичӀчӀилев? Как надо понять её? Кин бичӀчӀилев, Рамазанха? Унха, гьеб мехалъ чин гьабщинаб кӀудияб хӀанкӀвараги миллионалги, гьев лъакъого чияс ишха барав чин гургури дагӀанчӀи гӀадинасел, хӀали-балиц гьанжиго гьанжи цо чемпион Дагестаналин цо жо бахъарабха. Щай гъо бугеб? Щайгурелъул гьанисанго тук гьечӀого букӀунха. Тук букӀизе ккани, каказде хьвадизе ккола, ГӀалимзабазунго бухьенабизе ккола, гӀуррагӀал беседкаги абун ахӀав МухӀаммад Сайфулла вачӀулав квешавас гуравги, бичӀчӀан щуд. Нагагьлъун вачӀинарилан лъугьа, неца гьарила гьасда, МухӀаммад Сайфулла, талихӀ батагин айнав, эца махсар абулев. Эдинго дибирги нуц ахӀаралъ вачӀуларев чи гуруго, бевлагури гьабизе. Цинги кидаго неца ахӀун гуроха, цо-цо нижги ахӀахъале. Кидаго ниж кьурдал гӀечӀо, цо-цо нужги кьурдиз белагури, цадахъ белари. Я. Цо чи кьурдулев махалги кеп букӀулар, ахирала ццимахъун досда хӀубудан мал бала. Гурищха? Сейчас я тебе суете устрою, или гьаб. Гьедин жо, вацал, гьел цо дагьаб дие гьаб русул къварагӀара жо чӀаголъи букӀиз. Гьаб нилъер русу буго аб. Нилъер русу буго абха. Нилъеца кин гьаб гӀуцӀаниги, гьеле гьедин кьезе бугеб нилъеца нахъ бачӀулеб поколениялъухъе. Нахъ бачӀулеб поколениялъухъеха. Дун чанги русабалъе цинги щулулъидал, нужеда чанги ватсапаз дубани бихьула, чанги зал кьабун цӀурабги букӀула. Диего интерес букӀула, гьадинан хъвараб ахӀар магьрацӀад гӀисинлъимаги, цо анкьа-анкьу цугу чигани вихьармах. Диегоха. Нужеда ватсапаса михьула клубал цӀунукӀула къватӀиса гӀебеде нилъераласа кӀиго нух гӀисинал русабазулъ. Щиб нилъерани бихьинал гьунукӀуни? Я. Уйле. ГьечӀеблъидал. Просто рачел къазе къварагӀун буго. Рачелха. Ва биччан танан, биччан тан ахирал тӀажу гӀуду буртун гӀаврат къватӀиб баккулеб хӀалги букӀул. Гьелъ рачӀа нилъеца жини заманалъ рачел къазе, хадуб жиги-жиги кӀуди-кӀудияб лъугьинегӀан. Гьелъ халаги абиларо, нагалъун абур тара жугун тӀасаги лъугьа, цониги жо абизеги абичӀо нилъ лъикӀ рукӀизе рукьун гуруго. Цинги хъизамала жаниб цо гӀаги вагъулев чи вукӀиз ккеларищха, МухӀаммад Сайфулла? Цинги ха. Эд жо буго, иншалла рахман, квешал чӀал гуро ругелха. Ну, цо-цо рагъара чаризаризе кколаха, иншалла рахман, нахъисаллъу жеги цӀакъ рукӀина, хадусаллъу жеги цӀакъ рукӀина, цо жо бачӀина. Цинги ниж кватӀуненги гӀайба бугеб, муцӀожан цунух рачӀизе рекӀеда букӀа нижеда, нижерги нижерго абули хӀалтӀи букӀулелъидал. Гьелъ хьул буго нуецаги цо дагьаб, цинги заряд бусилин, хаду-хадубехун цо дагьаб чӀаголъиги букӀинин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.